Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau ʻAno ʻai ko kākou mea hoʻokipa hala ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna hala ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i kahukahi Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. Eia lā, ua ʻā. ʻAno ʻai kākou e nā lei hiwa o Hawaiʻi nei a puni, ka lei lehua o ʻOlaʻa, ka wiliwili o Kahikinui, ka hinahina o ka ʻaeone o Kanaloa, ke kaunoʻa hihi aku hihi mai o Lānaʻi, ke kukui lamalama o Molokaʻi a Hina, ka ʻilima lama ʻula o Oʻahu nei, ka maile lau liʻi me ka mokihana o Kauaʻi, I wīlia a kāhiko ʻia me ka pūpū kaulana o Kahelelani, i wehi no ke ola o kākou. A pēlā nō ka lei hoʻokahi o kākou e lei mau ai, ʻo ia hoʻi ka lei mae ʻole o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia lā au, kahi mea i wehi ʻia i ka lei, ʻeā, ʻo Puakea. A ʻo au a Lolena. A wehi paha ʻoe i ka lei. ʻAe. Ka lei o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻO ia nō. ʻEā, pehea ʻoe e Lolena? Maikaʻi. ʻAuhea ko kāua hoa ʻo Hauʻoli? ʻAe, i hea lā e? Ua ʻauana paha ma ʻō ma ʻaneʻi. I Kalalau paha. Ua kelepona ʻo ia iaʻu, paʻa ʻo ia i ka hoʻokūkū hula, kēlā hula ʻoni e. ʻO, ma hea kēlā? Aia nō ma Waikīkī. A pau kēia lā i ka hola ʻelima ʻeono paha eia naʻe he hana kāna. Ma hope iho, ʻae, ʻae, he mea loiloi ʻo ia. A manaʻo au he mea hoʻolaha paha, a koe aku. E hiki ana i kona manawa e, e pau ai kēlā hana, e hiki mai ana i ʻaneʻi. ʻO, maikaʻi. A ua noi wau iā ia inā paʻa ʻo ia ma laila, e kelepona mai iā kākou, a ʻōlelo mai ʻo wai ka lanakila ma kēlā hoʻokūkū. Oh, maikaʻi. Hoʻokūkū hula kēia. ʻAe, no nā keiki, manaʻo au, no nā keiki wale nō, ʻaʻole no nā hālau like ʻole. Oh. Yeah, no nā hālau keiki. Oh, he mea hou kēia? ʻAe, ua hoʻomaka i ka makahiki aku nei paha a ia makahiki aku, poina nā mea. Poina iaʻu ka inoa o ka hālau nāna i hoʻokumu. A ua hoʻokumu ʻia ma Wahiawā, a ma Schofield. ʻAe, a kēia makahiki mālama ʻia ma Waikīkī. So i laila ʻo ia, kēlā hana loiloi ʻōlelo, ʻo ia kāu hana kahi mea. ʻAe, he hana nui nō kēlā pū. A, ʻeha ka pepeiao, ʻeā, i ka. ʻAe, ka pau ʻana e. ʻAe. Pono e haʻalele koke. E naʻe, he nenea. I, ʻAe. Pēlā ana kaʻu hana i kēia hopena pule aʻe, i Maui ana au, a hele i kēlā hoʻokūkū hula o nā keiki ma Kaʻanapali. A kēia Pōʻalima, Pōʻaono e hiki mai ana. E, ʻo ia kaʻu hana, he loiloi ʻōlelo. A, maikaʻi. Ma lalo o Akoni Akana e, lākou ma kēlā hōkele, hōkele kaulana i ka hana Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ka Kaʻanapali Beach Hotel. Oh. Lana- Ma laila ana nō nā mea e. ʻAe. Na lākou e kākoʻo, ʻeā, me nā lumi, me nā, ʻAe, ʻae. nā. Oh, maikaʻi. He maikaʻi nō. A ʻAe. kēia makahiki, ua hoʻolālā maikaʻi lākou, he mau papa kā lākou no nā haumāna e komo mai ana i ka hoʻokūkū. Aia kahi papa ʻōlelo Hawaiʻi i ke kakahiaka Pōʻaono, ma hope pono aia kahi mākaʻikaʻi he ʻano papa nō e mākaʻikaʻi i Lahaina a me nā wahi kaulana o Lahaina, ʻo Mokuʻula, ʻo ka hale pule ʻo Waineʻe, kahi i kanu ʻia ai ʻo Kaʻahumanu mā, a Kaumualiʻi, Nahiʻenaʻena. Oh, maikaʻi no nā keiki, e? ʻAe, he, he ʻano haʻawina hoʻi. ʻAe, ʻae. A laila Lāpule, i ka manawa e pau ai ka hoʻokūkū, aia ʻelua papa hula, hoʻokahi ma lalo o Frank Hewett a kekahi ma lalo o Kealiʻi Reichel. Oh. A hele mai nā haumāna e hoʻokūkū a hele pū nō nā haumāna ʻē aʻe a komo mai i nā papa. No laila, e maikaʻi ana. ʻAe, maikaʻi ana. ʻAe. ʻAe. A i laila ana ko kākou hoa ʻo Kealiʻi Joy. Ua kono ʻia ʻo ia e hele aku hoʻokani pila. Oh, ma laila? ʻAe. Oh, maikaʻi. ʻO ia kahi kumu maikaʻi e hele ai i laila. ʻAe, Pololei kēlā. ʻAe. E, nenea. No laila, pehea kēia pule? Oh, maikaʻi, ua hele au i ka pone na kanikapila. Oh, pehea ʻo kanikapila? Ua. Oh, ua ua. Ka maʻamau, eh? Pa ua maikaʻi, maikaʻi. Kēia pō, ʻaʻohe ua. ʻAno mālie ʻano kēia mālie pō, kēia ʻeā. pō, ʻae. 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 Oh. Oh, hiki nō. Ke kani mai nei ke kelepona eia naʻe paʻakikī ka pane ʻana i loko nei. So nāu e pane me ka leo liʻiliʻi e noenoe. A ʻo wai ka poʻe hoʻokani i ka pō nei? ʻO. ʻO Israel. A pehea? Maikaʻi. ʻEā. E me kāna poʻe hoa kani pila, e. Oh, ʻae. ʻEkolu lākou, a ʻehā lākou, ʻehā ko lākou nui. A pehea ua hoʻokani i ka ka mele Hawaiʻi? A i ʻole nā, nā mele o ke au nei? A nā mele Hawaiʻi. Oh, ia. ʻAe. No ka mea, nahenahe kona leo i nā mele Hawaiʻi. ʻAe. A mele ʻo ia kēlā mau mele. A pehea ʻo Mahina mā? Ua Oh, hoʻokani maikaʻi nō? pū, ʻae. ʻAe. Ua hele paha lākou i Kauaʻi kēia lā. A hoʻi mai kēia ahiahi? He aha? Ua kono ʻia lākou hele hoʻokani pila ma Hanalei, ma kēlā hōkele ʻo Hanalei. A hoʻi mai ke ahiahi A hoʻi mai hoʻokani hou. kēia ahiahi, a kipa hou i hoʻokani ka pila. ʻAʻohe maha i ka luhi, ʻeā. ʻAe, nui ka hana, ʻeā. A, ʻo ia. ʻAe. Eia lā kahi hoa ma ka lekiō. Hiki paha ke hoʻopili mai. Hiki ma kēlā. Oh. E ma ʻaneʻi ana. ʻAe, hiki. Oh. Aloha. Aloha. Oh. Ma. Pehea ʻoukou? Maikaʻi, ʻo Aunty Momi kēia. ʻAʻole poina kēlā leo, ʻeā. ʻEā, ʻo ia. Akamai nō ʻoukou. ʻO ka hana maʻamau hoʻi kēia a kākou hana i ka hiki. Kani kēia kelepona ʻehia minuki, ʻaʻohe poʻe e ea mai, a he lā kēia poʻe. Kēia manawa, aia ke kelepona ma kahi lumi ma ʻō aku. Ma ka, kēlā ʻaoʻao aku o kēia hale, pono ʻo Noenoe, kamaʻāina ʻoe iā Noenoe, ka lima kōkua ma ʻaneʻi. Pono ʻo ia e lele ma ʻō, kiʻi ke kelepona, a laila hoʻi mai me ka ʻōlelo ʻo wai lā ma ke kelepona. Kalo mai ka ʻūlōlohi. Koʻu, kona ea mai nei ke kelepona, mea aku nei wau, koʻu noʻonoʻo, ʻaʻohe poʻe hana kēia pō ma ka kelepona. E naʻe. Ma ʻaneʻi. ʻAkaʻaka ʻo ia. Ma ʻaneʻi nō mākou. ʻO ia. ʻEā. A, maikaʻi. A laila, ua pilikia kēlā lumi, kona lele ʻana i ʻō, ʻaʻole loaʻa ke kelepona kūpono, ua pono ʻo ia hoʻi mai, lele hou mai i ʻaneʻi a kiʻi ma ʻaneʻi. A, ʻo Lolena kēia pō? Eia neʻi nō. A, pehea ʻoe e Lolena? Pehea? Pehea ʻoe? Maikaʻi. Aia ʻo Niki? Aia nō i waho. ʻO ia, e kali ana iā ʻoe. ʻAe. E, ke ʻolua hoʻi, kāhea mai ʻoe iaʻu. A hiki nō. He mea kaʻu e, he manaʻo kaʻu iā ʻolua. A hiki nō. ʻEā. ʻAe. ʻAʻole mea hoʻohalahala hole ʻia ka i ka pō. A hiki nō. ʻO ia. ʻAe. Aia ʻo mea, ʻo Hauʻoli? Oh, ʻo ia ka hale kula nui. ʻAʻole ma Wahiawā paha. Oh, ia, ia, ʻAʻole ia, ma ʻo ia, Waikīkī ʻo ia. nō. Oh, ma Waikīkī. ʻO ia, ʻae. A, ʻolua wale nō. ʻAe, māua wale nō. ʻAe. ʻEleu māua, e. ʻEleu ʻolua. Maikaʻi. Lohe aku nei, ʻAuē. Kokoke poina, nenea ka maka i ka nānā TV, e. A, la, lohe aku, a, holo ʻia nei kēia. ʻAi, hele wau kelepona, pehea lā kēlā poʻe keiki? ʻO ia mau nō. Pehea ʻoe Puakea? ʻO ia mau kēia, ʻO ia. Pehea ʻoe, Aunty? Maikaʻi. ʻO ia. ʻAe. He aha kāu hana kēia lā? Noho nanea wale i ka nānā TV? ʻAʻole. Hele aku nei mākou i ka pule pau, hoʻi mai, nenea, hiamoe liʻiliʻi, you know, nānā ka TV, ʻo ia wale nō. A kani ka hola ʻehiku, huli ʻoe i ka lekiō? A, ʻae, kēia mea ʻano mai, ʻAuē, hola ʻehiku kēia manawa, he kani kēia kelepona. A, maikaʻi, mahalo iā ʻoe, Aunty. Ma kahi manawa, ʻaʻohe kauhale i ka Lāpule, hele ai ma ʻō ma ʻaneʻi. A, ʻo ia? A, ke Ka noho hana a ka. mai kauhale, a, kāhea iā ʻoukou, pehea lā kēia poʻe? Mahalo hoʻi. ʻOlua wale nō. A, māua, loaʻa kahi hoa kipa kēia ahiahi. ʻO ia? ʻAe, Oh, hoa kamaʻilio maikaʻi. wale nō, ua huki wau kuʻu hoa ʻo Pua Dorian. No laila, i ʻaneʻi ana ʻo ia. He kumu ʻo ia ma kēlā kula kaiapuni. Oh. A, ʻo ia, Ah. ʻoluʻolu ʻo ia i ka ʻae ʻana mai. ʻO ia, maikaʻi. A, hanohano nō ʻolua. A, mahalo iā ʻoe. Hanohano i ka pili iā ʻoe ma ka lekiō. Na, na ke aloha nō ka mea nui. ʻAe. ʻEā. ʻAe, pololei nō kēlā. E Lolena. ʻAe. Ke ʻoe ʻoukou, ʻolua hoʻi, me koʻo iā Niki kahe mai iaʻu. A hiki nō? Eia. ʻAe. ʻAʻole i pilikia, hola ʻehia, hola 12 ʻoe, kahe mai. A hiki nō? ʻEā. ʻAe. Pehea ʻoe Puakea? A, maikaʻi Aia hoʻi. nō ʻoe ke kula nui. A, aia au ma ke ʻano he haumāna kēia manawa. A, ʻo ia. ʻAe, ua hoʻomaha wau mai ka hana kumu no hoʻokahi makahiki, hoʻi i ke kula. Oh, ʻImi wau e ke ʻeleu nō ʻoe. A, E hele kāua i ʻō. ʻO paʻa hoʻi kēlā ʻano hana haumāna, ʻo ka heluhelu nui, ka hoʻomākaukau kuisa, kēlā ʻano. A ʻo ia ka mea nui. No, manaʻo aku nei wau e hoʻomaha ana ʻoe, pēlā, hele kāua i ʻō. Kali wau a ʻelemakule a laila e hoʻomaha ai. E? Kali wau a ʻelemakule a laila wau e hoʻomaha ai. ʻAʻole, ʻaʻole nō me kēlā. Mai kali a pau nā niho. ʻO ia? Pehea lā, ʻaʻole ʻoe i lohe ia mea, ʻo wai kēlā wahine ma, e ʻōlelo wau iā ʻoe ke kiʻi ʻoe ia i Waimānalo. ʻO Mama Hale? Yeah. A, ua ʻike wau. Pehea ʻo ia? Oh, maikaʻi, ʻeu hoʻi. ʻEu ʻo ia. ʻO ia kona ʻano. Hana ʻo ia ma ke kulanui kēia manawa. ʻO ia. No laila, e huki ana wau iā ia, a ua hoʻomanaʻo wau, ua manaʻo ʻoe e launa mai ma ʻaneʻi paha ʻolua e launa ai. Oh, ʻo ia. Maikaʻi paha kēlā manaʻo. Aloha wau iā ia. Ai nō paha ʻo ia ke hoʻolohe maila paha, ʻeā, ne ʻoe e hoʻolohe mai nei, e aloha kāua. A ʻo ia, inā hoʻolohe nō, a kiʻekiʻe kēlā puʻu ma waena o Waimānalo me ka, i hea lā ka, a, Kapālama hoʻi, kahi o kēlā pūʻōʻa o ka lekiō nei. ʻO ia hoʻi, a maikaʻi ka ʻōlelo iā ʻolua. Oh, mahalo, Aunty. Mahalo ke kelepona ʻana mai. ʻAe, ʻae. Hoʻonanea. A hui hou. ʻAe, hui hou. ʻEa, aloha. Aloha nō. Oh, aia kekahi ma ka laina ʻehiku. Aloha. ʻAe, aloha kāua e Puakea. Oh, ʻo wai kēia? ʻO Kualohanui. Aloha ʻAnakē Lolena. ʻO Kualohanui. E. Oh, aloha. Pehea ʻolua? Maikaʻi. ʻO pilikia me kēia lekiō paha? ʻAe, hiki paha ke hoʻēmi i kāu lekiō. ʻAe, ua hoʻēmi ʻia. E. Mau nō. Hoʻēmi hou. Ua Hoʻēmi a hiki ʻoe ke lohe. ʻO pehea, hiki iā ʻoe ke lohe iā māua nei? ʻAe. A e hoʻopio paha i kāu lekiō a pau ka pilikia. ʻAe, ua pio ʻia. ʻAuē, e mau nō kēlā ʻoēʻoē. A, ʻaʻole paha pilikia, hiki paha ke hoʻāʻo ma ʻaneʻi e hoʻololiloli. ʻO ia aʻe ka maikaʻi. Mea mai, ʻae, ua, ua ʻā mau ka lekiō? ʻAʻole, ua pio nō. ʻAe. A kala mai, ua makemake wau me wehewehe i kā Hauʻoli hana i kēia mau Oh. lā i hala aku nei. ʻO ia nō ua paʻahana loa ʻo ia, ai nō ʻo ia ma kēlā hōkele. Ma Ai nō Waikīkī. ma ka Hil-, ʻae, ma ka Hilton Hawaiian Village. A mau nō kēlā hana, ʻaʻole pau, pau ana paha ma kahi o ka hola ʻewalu. No laila, ʻo he ia. mea a mea hoʻolaha i kāna poʻe hoʻolohe mai nei. ʻO ia nō, mau nō kāna hana, paʻahana mau nō ʻo ia. ʻO ia wale, he pono wau e hoʻopiu kēia kelepona iā ʻAno kanikani, ka poʻe kala, hoʻolohe maila. kala mai nā mākou paha ka hewa ma ʻaneʻi, ʻaʻole mākou maʻa i nā pihi e hana E, pono ʻaʻole ai. pilikia, ke aloha pū iā ʻoukou pau loa. A me Mahalo. ʻoe pū, ʻAe, mahalo a aloha. nui. ʻAe, Aloha. aloha. Kala mai e ka poʻe hoʻolohe, e ʻeha paha ka pepeiao. Eia naʻe, mahalo iā Kuʻualoha nui i kona kelepona ʻana mai. Oh, ʻae. Aia ʻoe ma Waikīkī, ua hoʻokani Oh. pū paha lākou ʻekolu. ʻAʻole wau ʻike. A ʻo ia, paha, ʻeleu mau ʻo Aunty Momi. Kani mau kāna kelepona i ka hoʻomaka ʻana. Maikaʻi. Maikaʻi nō kēlā. A, ʻo ia. ʻAe. A he manaʻo kona e, e haʻi ʻoe iā haʻi e kelepona aku iā ia. ʻAe. E kēlā wahine, mai kali a pau ka papahana. Kelepona mai ʻānō. ʻAe, ua pēlā e kiʻi pono ai. Ia, ʻAe, ʻike ʻae. ʻo ia, paʻa kāua ʻAe. ma ʻaneʻi. Mm. A, ʻo ia. Hiki paha ke huki mai i ko kāua hoa? Ah, He maikaʻi. mai, yeah. He mai, he mai. E noho wau ma ʻaneʻi. Oh, maikaʻi. Pehea ka hoʻolohe ʻana? Maikaʻi nō. Koe kēlā kelepona. A minamina. ʻAe. A, ʻaʻole wau maʻa iki ka hana kelepona ma ʻaneʻi, no laila, ke hana hewa, hewa. ʻAe. Pehea ʻoe? Oh, maikaʻi. ʻO pono e hoʻolauna ʻo wai kou inoa? ʻO Pua Dorian koʻu inoa. ʻAe. ʻAe, a he hoaloha wau ʻo Puakea. Huki ʻo ia iaʻu e hele mai ma ʻaneʻi me ia. ʻAe, minamina, ua haʻi wau iā ia e Lolena, ʻaʻohe mea ma ka leki o kēia ahiahi. No laila, ua kuhi wau iā ia e kōkua mai a hele mai kamaʻilio wale. Kēlā nui haʻahaʻa. ʻAʻole Pehea? hiki ke hōʻole. ʻAe, pehea e hōʻole ai? ʻAe, No pehea laila, lā? a ua ʻike wau, wahine palupalu kēia. A eia kekahi, ʻaʻole wau i ʻike iā ʻoe no kekahi mau lā. Pololei, No he laila. ʻoiaʻiʻo, hoʻokahi pule paha, ʻeā. No laila, pono kuʻu maka iā ʻoe. ʻAue, ʻae, ʻano hāiki kēia lumi, ʻeā. Pololei. A he kumu ʻoe? ʻAe, ma Waiau, naʻu ka papa ʻehā. Pehea kēlā hana? ʻO paʻakikī, akā naʻe hoihoi. ʻEā. Nui ka aloha hia, ʻeā, nui nō. ʻAe. Akā naʻe. A hana pū ʻoe me ka ʻoi? ʻAe. Ah. Nāna ka papa ʻekolu, hui pū ʻia ka papa ʻekolu, papa ʻehā. I hoʻokahi lumi nui, aia 43 keiki. A ʻelua kumu wale nō, akā naʻe, ua maikaʻi, ʻeā. ʻO kākoʻo aku ʻolua ʻAe, kekahi i kekahi, ʻae. ʻeā. ʻAe, makemake nui wau i ka hana pū ʻana. ʻAe. A pēlā, ʻaʻole ʻoe mehameha, ʻaʻole ʻoe ʻAe, loʻohia, ʻeā. ʻae, hiki ke ʻAe. kūkākūkā, ʻAe. hoʻolālā haʻawina. Oh, maikaʻi. ʻEā, ʻAe. kōkua i kekahi ʻAe. kekahi. Pēlā kā ʻoukou hana ma ka Pūnana Pēlā. Leo? ʻAe. Ua like. ʻEā, I hana ka pū wā nā kumu. kaʻawale a pono e noʻonoʻo he aha kekahi mea e hoʻomākaukau ai. ʻAe. A hoʻo, no ka mahina holoʻokoʻa, e, hana mākou kēlā. ʻO, hoʻolālā ʻē ka mahina Ka haʻawina holoʻokoʻa. hiki ʻoe ke ʻike a kēlā lā me kēia ʻokoʻa ana, e. Ah. A ma mua o ka pau ʻana o ka mahina, hoʻomaka hou hana no kekahi mahina ʻē aʻe. ʻAe. Kūkā a a ʻo wai ka mea loaʻa nā mau manaʻo maikaʻi pehea kākou e hana ai kēia kēlā. ʻAe, ʻeā. A na hoʻomākaukau no nā lā a pau, e. Hana mākou ka papahana no lā, no nā lā a pau. ʻO hoʻokahi mahina. ʻAe. A laila, Hoi, hui hoi. pū Ke hou i ʻike ka a mahina. ʻapōpō he mea kā kākou hana, a ʻAkolu he mea kā kākou hana. I kēlā mākou hana ai no ka mahina holoʻokoʻa, e. ʻAe, like nō kā māua hana ma laila. ʻAkahi nō māua a hoʻomaka i kēia Oh, makahiki. ʻEā, ʻae. ʻaʻole māua i hana He mea mua. hou kēlā iā ʻAe, ʻolua, ʻae. ʻae. Akā naʻe maikaʻi nō. Kēlā ʻAe. makahiki aku nei, hana wau iaʻu iho a mehameha nō wau a nui ka hana kekahi. ʻAe, ʻAe, nui. Nāu e makemake, ʻae. hoʻolālā nā mea a pau, nāu e, ʻAe, e, ai, ʻae. ʻeā. He hana kēlā, ʻae. E nui ka hana, ʻae. Hana ʻoe me ka ka poʻe haumāna makahiki ʻekolu, papa ʻekolu kahi ʻAe. manawa, a hana ʻo ka ʻoi me kāu poʻe haumāna? ʻAe, aʻo wau i ka papa ʻepekema, ʻeā, no ka papa ʻekolu, papa ʻehā, a na ka ʻoi aʻo i ka papa pili kanaka. No laila, ʻae, hiki, pono e hoʻolālā i hoʻokahi haʻawina wale nō Mm, no. ʻokoʻa ke kūlana, ʻAe, ʻo ia wale nō pololei. ka ʻokoʻa. ʻElua haʻawina no kēlā kēia pule, ʻeā, like nō kāna hana kekahi. ʻAe. ʻOi. ʻAe, a pili māua kekahi, like nō ko māua kaila aʻo, ʻeā, so, a nui nō hoʻi koʻu aloha nona. So. Inā ke hoʻolohe nei ʻo ka ʻoi, ʻAe. ʻike ʻo ia he wahine aloha Kēlā nui ʻia. ʻapōpō paha, ʻeā, ʻike ana wau, ʻo wai lā e hoʻolohe nei i kēia polokalamu. ʻO ia nō. ʻEā. Inā hea ʻoe i hoʻomaka ai ka hana ma Waiau? ʻElua makahiki aku nei, akā naʻe hoʻomaha wau i kēlā makahiki aku nei. ʻAe, no laila, hoʻokahi makahiki hana, a Piha laila. manawa, a laila hoʻokahi makahiki hana wau ma laila ʻelua lā i kēlā kēia pule, a laila hoʻomaka hou wau e hana piha manawa i kēia makahiki. ʻAʻole kēlā kāu hana hoʻokahi, ʻeā? ʻAʻole. Aʻo wau ma ka pō kekahi ma ke kula kaiāulu ʻo KCC, ʻeā, ʻo Kapiʻolani. He aha kāu kumuhana e aʻo ai ma laila? Aʻo wau i nā papa moʻolelo, nā papa mōʻaukala, ʻeā, ka papa moʻolelo Hawaiʻi a papa moʻolelo honua ma laila. Nui kāu hana. He nui a ʻino. ʻAe, ʻae. Akā naʻe, ʻokoʻa kekahi, ʻano pili ʻano ʻokoʻa, ʻeā, ʻo he kanaka oʻo kaʻu haumāna ma KCC, ʻeā, he kamaliʻi kaʻu keiki, kaʻu haumāna ma Waiau. ʻAe, ʻokoʻa ka mea. ʻOkoʻa nō, no laila. ʻAe. Pehea e ʻōlelo ai, ʻeā, a hoʻoikaika kekahi i kekahi. ʻAe, ʻae. ʻAe. ʻAʻole ʻoe hana me nā keiki wale nō, a hele ʻoe a pupule auaneʻi. Pololei, pololei. E like me ʻoe, e Lolena, hana ʻoe me nā keiki i ka lā holoʻokoʻa, a laila pili ʻoe i ka poʻe oʻo, ʻeā, ka poʻe mākua ma hape mai me nā kumu, nā mākua. He kōkua kēlā, ʻeā, e kaulike ai kou ola. ʻAe, pono nō hana pēlā. Oh, yeah. ʻO koʻu ola paha ka hewa no ka mea hana wau me ka poʻe oʻo wale nō. Akā kaʻikahi kaʻu i ʻike ʻana. ʻAʻole makemake nā kamaliʻi. Makemake, a ʻaʻole nui, ʻaʻole lawa koʻu ahonui e noho paʻa i loko o ka papa. Like nō nā kanaka a pau, ʻaʻole lawa ke ahonui. Aʻo. Hoʻomanaʻo wau ka ʻōlelo ʻana i kaʻu poʻe haumāna, ʻaʻole ʻoe hānau ʻia me ke ahonui. Hoʻoulu ʻoe i ke ahonui i loko ou. A he haʻawina paha kēlā naʻu. Eā, he poʻe haumāna kākou. ʻAe. ʻO ka mea paʻakikī iaʻu, inā ʻaʻole wau hiamoe maikaʻi, ʻeā, a laila pono e ala i ke kakahiaka nui, hele i ke kula, he lā paʻakikī. ʻO ia, a e emi nō koʻu hoʻomanawanui. ʻO ia. ʻAe. ʻO ia ka ʻaʻohe oʻu hoʻomanawanui. Akā naʻe. Hoʻāʻo nui ʻoe e moe pono. A paipai ʻo ka ʻoi iaʻu a me nā kumu aʻe. He minoʻaka, holomua. ʻAe. Pono e mālama. Kekahi, kekahi, ʻeā. ʻAe. Pēlā ʻoe, Lolena. No ka mea, kamaliʻi liʻiliʻi kāu e mālama ai, ʻeā? ʻAe. Pono nō mea. ʻEhia, ʻehia āu haumāna? 30. A he poʻe kōkua kou, A ʻeā? loaʻa nā, nā poʻe keiki kōkua mai ke kula nui. ʻAe. A kekahi mai Kamehameha mai. A kekahi mai Kamehameha mai. Akā, nou A ke nui nā kuleana. kōkua. ʻAe. Nou ke kuleana. Inā hele ʻoe a ʻaʻole lawa ka hiamoe a pōkole a ʻaki paha kēlā ʻano. A hiki me ka ʻauinalā. ʻAʻole hiki ke moloā pono e ala. ʻO pehea ka manawa o lākou e moe ai? Hiki paha iā ʻoe ke moe iki? ʻAʻole hiki. Pono hana kekahi mea ʻē aʻe. Hoʻomākaukau. ʻAe, ʻae. Kōkua nā mākua iā ʻoe, iā ʻoukou nā kumu? ʻAe, kōkua nā mākua. Loaʻa kekahi mau hana, hoʻomākaukau ʻia na lākou e hana. ʻAe, no ke kula, ke kōkua ʻana. Kekahi mau haʻawina a i ʻole nā mea e kōkua ai no ke kula. ʻAe. Nā pono kula kēlā ʻano. Na nā mākua e mālama i ka hale kekahi, ʻeā? Na lākou hoʻomaʻemaʻe a pena. Hoʻomaʻemaʻe, pena, inā loaʻa kekahi mau mea ʻē aʻe, a na lākou nō hana. ʻAe. Pehea kā ʻoukou poʻe mākua? Oh, maikaʻi. Kōkua lākou iā mākou kekahi, ʻeā. He aha kā lākou hana? I kēia manawa, aʻo ʻo Kauikeola i nā papa mākau kino no kākou a, na, no mākou a pau, ʻeā? ʻAe, he paʻahana nō, ʻae. Aloha nō e Kauʻi. ʻAe, mahalo nui. Kōkua kēlā, ʻae. A he hana kōkua wale nō kēlā? Hele ʻo ia ma ke ʻano he kōkua? Oh, i, oh, ʻaʻole. Uku ʻia nō ʻo ia. Eia naʻe. ʻAe, akā naʻe pono nō ʻo ia e uku i kekahi mea mālama pēpē, ʻeā? No ka mea, Oh, ʻae, ʻae. E mālama i kāna pēpē, no laila, ʻae. Hana ʻo ia no ke aloha. ʻAe. ʻAuē, nui ke aloha. Nui. Akā, pēlā i holomua ai kēia mau kula. ʻAe, pēlā ʻAʻole nō. anei? ʻAe. Eia lā. Hele nā mākua i kāu papa? Kōkua lākou iā ʻoe ma loko o ka papa kekahi? ʻAʻole. ʻAʻole. I ke, inā noi wau iā lākou e hele mai a ʻoki a tuko i nā puke a pēlā aku, ʻae, hele mai lākou. ʻAe, hoʻāʻo ana wau e lawe i kaʻu haumāna i ka mokupuni o Hawaiʻi kēia makahiki, a nui nā mākua i ʻōlelo, E, makemake wau, hiki iaʻu ke hele pū me ʻoukou e kōkua iā ʻae, no laila. ʻAe. Oh, he kākoʻo nui kēlā. Pololei. E noho pū me Inā lākou hele pū me ʻoe, nui nā kōkua, e. ʻAe. Maʻalahi ma ka mālama ʻana i nā keiki. ʻO ia. E nenea pū inā loaʻa kou hoa hele, he poʻe. ʻAe, hauʻoli kēlā. Hele nā mākua, nā kumu. ʻAe, maikaʻi. He mākaʻikaʻi maikaʻi wale, ʻeā. Manaʻolana wau. A i hea ana ʻoukou? Hele kaʻapuni? Oh, ʻae. Oh, i hea ana. ʻAe. ʻAe. Hoʻomaka ma Hilo, kipa aku i nā keiki ma Keaukaha, paha ka papa ʻehā ma laila. A laila. Kaʻapuni? ʻAe. Oh, maikaʻi. Oh, maikaʻi. ʻEhā lā paha kākou a mākou e noho ana. Oh, maikaʻi. A e kala mai ua hiki kākou i ka hapalua hola, a pono e mahalo aku iā Grace Pacific Corporation na lākou e kākoʻo mai nei. A, a laila kali iki a wehe au iā, iā Kaipo, ʻo kēia ʻo Kaipo Kīʻaha, ʻo ia ka mea hoʻolele i kēia ahiahi. Flawless ʻoe. And we just go right back Aloha to e live Hawaiʻi, mic. ʻoi nei ia ka hola ahiahi, hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. ʻO ia wale. ʻAe. Ua hoʻi nō. Eia lā. Ua ā. Ua ā. Eia lā. Inā ma ʻaneʻi ʻo Hauʻoli, nāna e kuhi mai me ka lima, ʻae, ua ā me kēia ʻike ʻē ʻo ia ka mea e hana ai. A ʻaʻole ʻo ia ma ʻaneʻi, no laila pono e kuhi ma ka leo. ʻAe. Mahalo kēia keiki ʻo Kaipo Kīʻaha, nāna i kōkua mai. Maikaʻi. A ʻo ia, kani ke kelepona aia ʻo Noenoe e lele nei. Mahalo wau iā ia. ʻAʻole lohe iki ʻia kona leo. Oh, ʻaʻole ʻo ia i lele nei ma ʻō ala. E nei ʻo ia. Okay. Ah. ʻAe, pono kākou e kamaʻilio i lohe ʻole ʻia mai kona leo. ʻAe. ʻAe. Aloha ʻino kēlā ʻano. Nui ka poʻe kelepona mai me ka ʻike ʻole he papahana ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kēia hola. Kapu kēia hola i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kelepona mai me ka noi, ʻO hiki ke hoʻokani i kēia mele? Ma ka ʻōlelo haole lākou e noi ai. Paʻakikī. ʻAʻole pilikia. ʻAe. Eia lā. Pehea, hele mākaʻikaʻi nā keiki o ka Pūnana Leo? Lawe ʻoukou iā lākou? ʻAe, nā mahina a pau. Oh, kahi manawa o Nui ka nā mahi. wahi a mākou hele ai ma Kaʻala. Ma Kaʻala, ma luna o kēlā ʻAe. puʻu, o ʻAe. kēlā mauna. ʻAʻole. Nā kalo. Loaʻa kēlā wahi mālama ʻia nā kalo, e? Oh, ʻae, kēlā He ahupuaʻa ʻāina paha mahi. kēlā. ʻEā, ʻAe. ʻae, ʻae, ʻae. Waiʻanae kai. ʻAe. Waiʻanae kai, ʻeā. ʻAe, maikaʻi. Ah, a. Huki Nani lākou? nō. Huki lākou i ke A kalo hele paha. mākou ma laila, hoʻokuʻu lākou i nā keiki e kanu. ʻO ia nō. A ʻAe. komo lākou i ka lepo. ʻAe. Nanea. Kanu nā, nā kalo, e. Oh, maikaʻi. A hele ʻoukou me nā mākua, hele nā A mākua hele me me nā ʻoukou, mākua, a. hele nā mākua me mākou pū. No ka mea, nui nā poʻe ʻaʻole ʻike kēlā wahi. ʻAe. So, komo nā keiki i loko o ka lepo, kēlā ʻAe. ʻūkelekele, a pehea, pāʻani, hauʻoli loa lākou i ke komo ʻana i ka A kanu wale nō, and hoʻopuka mākou iā lākou i waho. Loaʻa kekahi wahi e mālama ʻia ka wai, e, a hiki nā keiki ke loaʻa ka wai no, no uka mai. A hele nā keiki ma laila a pāʻani ka wai, holoi i nā lepo. Maikaʻi. ʻAno hoʻohauʻoli Nani kēlā. kēlā wahi. ʻAe. A laila hele ʻoukou i nā wahi, he aha, nā wahi mākaʻikaʻi o ʻAe. Oʻahu nei. Me Kaiʻola, nā wahi like ʻole, ke kahua hōʻikeʻike holoholona. Aia kēlā, kēlā lawaiʻa ʻōpelu ma laila i ka manawa a ʻoukou i hele ai ma Kaʻala. A hele mākou i kai, inā mākou mea, makemake iā lākou, lawe ana mākou i nā keiki i kahakai, a hoʻokoʻa kēlā lā. Hele, inā mākou hele, ma laila wale nō. ʻAʻole Me nā hele i nā hana wahi lā, ʻelua. hoʻomākaukau lākou i nā iʻa, a nā mea ua lāwalu ʻia. Hiki mākou ke ʻike, hiki nā keiki ke ʻike, ke ʻano o ka mea ʻana. Me ʻAnakala, ʻAnakala Erika Anana. ʻAe. A, ʻo ia. A, a hana kona hoa ʻo Walter Paulo ma laila ʻAe, kekahi. ʻae. Lāua ʻelua. Oh. Maikaʻi. No laila hiki ke wehewehe ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A na lāua nō e wehewehe ke ʻano ka kiʻi ʻana ka iʻa, ka ʻano ka kaha ʻana, a ka lāwalu ʻana. Hoihoi nā keiki i kēlā ʻano haʻawina. Nānā wale paha ʻaʻole, nānā wale nō lākou paha, ʻaʻole paha ʻike, no ka mea ʻaʻole ʻawe ʻia iā lākou hana e, a haʻi wale nō lākou i ka ʻano ka hana ʻana inā ʻoe kiʻi ka iʻa. Yeah. E naʻe, ʻakahi nō Hoʻomoʻa ʻana lākou a nā ʻike. kalo, ʻae, Yeah. ʻae. Lele, aia kēlā haʻawina i loko, a ʻaʻole paha lākou kamaʻilio nui e naʻe, ua ʻike nō A, ua ʻike, kamaʻāina, ʻae. yeah. ʻO wai ka mea ʻōlelo iā lākou ma, ma uka, inā hele lākou i uka i Kaʻala? A nāna nō. ʻO nā ʻanakala, ʻAe. a nā ʻanakala Hele ʻo ia i uka, ʻae. ʻO ia, a inā hele ʻoukou i ke kahua holoholona na ʻoukou A, kumu na e. mākou nō, ʻae. Yeah. A ʻo ia, ua hele ʻoukou me nā keiki i kahi mokupuni ʻē aʻe? A ʻaʻole. ʻAʻole paha. ʻAʻole, he pēpē lākou. Inā e hoʻonanea no nā Mape nui mākua. loa kaʻu pēpē e hiʻi ai ma ʻō ma ʻaneʻi. Ua kēlā poʻe keiki, ʻelua, ʻekolu, ʻElua, ʻekolu, ʻae. ʻAe. Lilo kekahi, ʻauē. ʻAe. Pono. Mea lākou ʻaʻole hiki ke noho liʻiliʻi, e, noho mālie, pono ʻoniʻoni. No hele ʻoukou i nā wahi i hiki ai ke ʻae, ʻoni aku ʻae, a ʻae. hele i ʻō i ʻaneʻi. ʻAe. A, ʻo ia, a. ʻAe, nui, 30, ʻae. 30 mau pēpē. ʻEhia au? ʻEhia āu, haumāna? 22 wale nō. A, ʻano oʻo, ʻano. ʻAe, ʻano oʻo a hiki ke hoʻolohe, hiki ke ʻAe, noho iki. ʻae, ʻae. Hiki ke, kekahi manawa, ʻAe. Me nā keiki liʻiliʻi, a ʻaʻole nā keiki a pau hiki ke noho lōʻihi, ʻokoʻa e. ʻAe. Yeah. Kekahi he mau, he mau kekona paha ke noho ʻana a ʻiʻini i kahi mea hou. Hele koke a manakā kahi a me nā keiki. ʻAe, ʻae. A, nana, aloha. Aloha. Aloha, pehea? Yeah. Maikaʻi, aloha. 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 Ua hiki kino mai kahi hoa hou. Oh, maikaʻi. ʻO ʻoe hoʻokahi? ʻAe. Ua hele mehameha mai. ʻAe, mehameha nō wau i kēia ahiahi. ʻAʻole paha. Ua eia lākou poʻe hoa i ʻaneʻi. ʻAe, Mahalo ke hele ʻana mai. Pau iho nei, oh, oh, pono e wehewehe, ʻo wai kēia? Aloha mai kākou, ʻo kēia ʻo Leilani Basham. A, ʻo ia? A he kumu ʻoe ma ke kulanui? ʻAe, ʻo ia nō. A he aha kāu papa e aʻo ai? A aʻo wau i ka papa makahiki mua ma ke kulanui. ʻO kēia ka lua o ke kau. ʻO ka. ʻAe, ʻo ia nō, ka lua o ke kau. Pehea ka hana kumu? Maikaʻi nō. Maikaʻi nō. E, koʻu manawa hope loa e hele mai ai, he haumāna ʻoe, ʻaʻole anei? ʻAe, ʻo ia nō, he haumāna wau i kēlā, kēlā manawa, a kēia manawa, he kumu nō. A, Oh, maikaʻi. ʻakahi nō a hiki kino mai ma ke ʻano he kumu. ʻAe, akā, he haumāna nō. A, ʻoe, he haumāna kākou e ke hoa. ʻAe, Kali. Eia lā. Eia naʻe, ua hiki mai ʻoe kēia ahiahi me kahi hana, ʻeā? ʻAe. He aha kāu e e kamaʻilio ai? Oh, ma mua, mamake wau e aloha aku i kaʻu mau haumāna a i koʻu ʻohana nō hoʻi, a i kaʻu kumu hula ʻo Mapuana de Silva a me kona ʻohana, kāna kāne ʻo Kīhei a pēlā aku. A ua hele kino mai au e e hoʻolaha aku i kekahi papahana a mākou a i kēia hopena pule ma Lanikūhonua nō kēia, a ua kapa ʻia kēia papahana ʻo Holomua ka Noʻeau. A aia ana kekahi mau hālau e hula aku ai, a kekahi mau hui hoʻokani, ʻo ia hoʻi ʻo Kolonahe a ʻo Hoʻokena a ʻo Kawaikake. A me kona poʻe hoʻokani, ʻeā? ʻAe. A, ʻae, ʻelua hālau. ʻAe. A, ʻo ia. A ʻo nā hālau e hele mai ana, ʻo ia nō ʻo Hālau Nā Kamalei, a ʻo kā mākou hālau, ʻo ia hoʻi ʻo Hālau Mōhala ʻIlima. Ua lawa kā ʻoukou hālau e hoʻopiha i kekahi wahi nunui, ʻaʻole anei? ʻAe, pololei. Lawa ka hālau hoʻokahi no ka papahana o kahi lā holoʻokoʻa. ʻAe, pololei. Ua hele wau kēlā papahana a ʻoukou ma mua paha o ka ka hoʻokūkū o Kamehameha? ʻAe. A, a ua hula nā papa like ʻole. ʻAe. He mau hola ka hōʻike ʻAe. a ka hālau hoʻokahi hoʻi ʻAe, kēia. pēlā nō. A ʻo ia. ʻEā. A ua ʻike wau i kēia pepa hoʻolaha, a ua hoihoi wau me kēia ʻōlelo ma lalo, loaʻa ʻelima papa ʻōlelo Hawaiʻi ma loko o ka hālau. ʻAe, pololei. Hiki, ʻAe. hiki ke wehewehe ke ʻano o kēia mau papa? A na Kīhei, kā Mapuana kāne e aʻo i nā papa, a he mau papa no nā haumāna hula, a kono ʻia lākou e hele mai i hoʻokahi lā o ka pule a aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo, a ʻo ma ke ʻano he haumāna hula, no laila pili paha ke aʻo ʻana i ka hana hula, a i ʻole pili ʻAe, ākea? pili i ka hana hula, pili i nā mea like ʻole. ʻAe, no ka mea, he, he mea nui ka ʻōlelo ma ka hula, ʻaʻohe hula me ka ʻōlelo ʻole, no laila, he maikaʻi, he kūpono, he pono ka ʻōlelo pono ma ka hula. ʻO ia. ʻAe. Ua ʻike ʻoe, mahalo nui ʻia ʻo Mapuana lāua ʻo Kīhei ma Ka Leo nei no kā kā lāua hana nui hoʻoikaika ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua huki ʻia lāua ma mua, ʻelua manawa ua kipa mai. Oh, maikaʻi. A ua hoʻāʻo e huki hou mai kēia Lāpule, eia naʻe, ua paʻahana ʻo Mapuana, a nāna i lawe mai i wahi ho, mau hoʻolaha a me nā likiki no kēia papahana o ka Lāpule aʻe. Inā aia ʻoe e hoʻolohe nei e Mapuana, mahalo i kāu leka. Mahalo i kēlā likiki. ʻAe, ua hāʻawi au i nā likiki a pau iā Lolena, no ka mea maumau ia ana au. ʻAʻole wau hoʻi mai a hola ʻehā, hola ʻelima paha. ʻAuē! ʻO ia kaʻu kumu e noi ai iā ʻoe e hele mai e kamaʻilio no kēia papahana, no ka mea, ʻaʻole wau i ʻaneʻi. Pehea wau e paipai ai, a laila hele ʻole aku. A ʻike wau i laila ana ʻo Hauʻoli. ʻAʻole anei? ʻAe, me, me Kolonahe e hoʻokani ana lākou. Hauʻoli nō mākou. ʻO wai ana ka muse? ʻAʻole maopopo, e kala mai. ʻO Hauʻoli paha. A i ʻole ʻo Mapuana paha. ʻAe, i kekahi manawa na nā haumāna e hoʻolaha i nā hui a nā mele a pēlā aku. A hoʻolaha lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. ʻAe. Kekahi manawa, ʻaʻole maopopo iaʻu no kēia makahiki. Koe ʻIke aku. ʻia ana. Koe aku i ka ʻike ʻia. ʻAe, ʻAe. E hele mai. A pehea, e hula ana ʻoe? ʻAe, hula ana nō mākou. Pono paha e wehewehe e ka poʻe hoʻolohe, pehea e kiʻi ai nā likiki a me nā likiki meaʻai a pēlā. Ok, maikaʻi. A inā makemake ʻoe i ka likiki, hiki nō ke kelepona aku i ka hālau, a he ʻelima kālā no nā likiki pākahi. Hiki ke kāhea i ka hālau ma ka helu ʻelua ʻeono ʻekahi, ʻole ʻeono ʻewalu ʻeiwa i kuʻu manaʻo. ʻAʻole ma ka pepa nei. Akā, inā ʻaʻole, hiki ke nānā i ka puke kelepona, aia nō ka helu i loko. A no ka meaʻai, loaʻa kekahi pā kili a no ʻekolu kālā, a nā meaʻai māmā like ʻole, ka wai huaʻai, ke koloaka a pēlā aku. E loaʻa ana nā pālule tī a Kīhei e hana mau ai inā ua ʻike paha ʻoukou i nā pālule tī nani, nani āna. A e hele mai ʻoukou e kipa mai iā mākou a e nanea pū kākou. Pono paha e haʻi me kēlā pā meaʻai, pono e kūʻai i kau likiki ma mua o ka hele ʻana, o hoka auaneʻi. ʻAʻole lākou kūʻai wale i ka ʻai ma laila, ʻeā? ʻAe, a i ka hopena o ka lā, inā aia kekahi koina, hiki nō ke kūʻai ma laila, akā, ka mea maʻamau, pono e kūʻai i ka likiki ma mua o kēlā lā. Pēlā lākou e ʻike ai i ka nui e hana ai, ʻeā, e hoʻomākaukau ai. Oh, maikaʻi me kēlā. Hoihoi, ʻeā. He ʻono nō ka meaʻai. ʻO ia. He aha ia? He mea kūʻai wau. Hoihoi wau. No ke kili a me ka leisi a me kekahi lauʻai paha. He aha kēlā ke. Kahi ʻai ʻono e hoʻoikaika mai i kou kino. ʻO ia nō. ʻO ia nō. He ʻono. ʻAe. E hoʻopiha i ka ka lua o ka inaina. ʻAe. ʻO ia nō. ʻO ia nō ka mea nui. Inā ʻaʻole hoʻopiha ka lua o ka inaina, ʻaʻole e ikaika ai. ʻAʻole. ʻAe. Pololei. E luhi ana. E hula ana ʻoe ma laila? ʻAe, e hula ana wau. ʻO ia. E hula ana mākou. Pehea ʻo Uʻi? ʻAe, i laila ana ʻo ia. Aloha e Uʻi. ʻO Uʻi nō ko kōkoʻolua kēia ahiahi, ua hōʻole ʻo ia ke hele ʻana mai. ʻAʻole, ua paʻahana ʻo ia. Ma hea? ʻAʻole maopopo. Ma ka hale e hoʻolohe nei. ʻAe, ʻo ia nō. Uʻi lani ʻo ʻoe. ʻAʻole, paʻahana maoli ʻo ia. Ua manaʻo au hoʻokani wale i kona inoa. Me kona hele ʻole ʻana mai, hiki iā kāua ke kamaʻilio nui e pili ana iā ia. ʻAʻole, ʻo ia koʻu hoa. ʻAe, ʻaʻole hana ʻino ka poʻe hele ʻole mai, ʻeā. Eia naʻe. No laila, inā ma ʻaneʻi wau, ma laila wau. Me Nenea. Akā paʻa ma Maui a pau kēlā mau papa, hola ʻelua, hola ʻekolu, a laila lele mai a mākaukau no ka papahana ma ʻaneʻi. A ʻo ia. Oh, minna, minna. Aia kekahi papahana, inā pau ka hana ma Lanikūhonua, a ʻaʻole pau hoʻi ka ʻiʻini e ʻike aku i ka hula, aia kahi papahana a Sonny Ching ma i ke ahiahi, aia nō ma ma Mia Theater. Hola ʻeono, hapalua hola ʻeono, ahiahi nō. Hola ʻehia e pau ai kēia, a e pono paha e. Aia kēia i ka lā, kēia Lāpule, ʻo ia nō ka lā 24 o ʻOkakopa. Um, hoʻomaka i ka hola 11 i ke kakahiaka a pau nō i ka hola ʻekolu i ka ʻauinalā. A, ʻo ia. ʻAʻole nui loa kēlā kahua hoʻokū kaʻa. ʻAe, ʻo ia nō. Koi mai ka hālau o noi mai ka hālau e komo pū me kahi hoa i loko o ke kaʻa hoʻokahi a hele aku. Pēlā e pono ai. Ma hea kēia ma Kū? Lanikūhonua. Ma kēlā ʻaoʻao o Paradise Cove. ʻAe. Hono o Laʻa. ʻO ia paha kahi. ʻAe. I ke au kahiko, ʻo kēlā wahi ʻo Waimānalo nō. ʻAe. Kēlā, aia kahi awāwa i uka iki aku o Waimānalo, kēlā wahi ma muli o ka wai maikaʻi ma laila. ʻAe, ʻelua Waimānalo ma Oʻahu nei. A ʻo ia, hoihoi. Yeah. Hoihoi kēlā. Yeah. No laila, he aha hou aʻe ka mea e kupu nei? Pehea kāu papa? Maikaʻi, akamai nō kaʻu mau haumāna. Haʻaheo wau iā lākou. ʻEhia ko lākou nui? He 23 i kēia manawa. ʻAe, ua haʻalele kekahi, no laila, ʻano maikaʻi mai, maikaʻi aʻe. ʻEhia i ka hoʻomaka ʻana o kēia papa? 26. ʻAe, ʻano nui a ʻaʻole ikaika loa kekahi mau haumāna, no laila, ua hoʻoholo lākou e haʻalele a maikaʻi nō i kēia manawa. Holomua me ka maikaʻi lākou. ʻO kēia ka pule ʻewalu paha o ke kau. ʻAe, ua, ʻo kēia ka, ke kau waena, ʻae, o ke kau no laila. Mākaukau lākou i kēlā hōʻike waena kau. Ua, ua hana lākou i kēia pule, a ua maikaʻi. ʻAe. Pau ka mokuna ʻeono. ʻAe, pau nō. Pau nō. Maikaʻi. Mahalo kēlā puke, ʻeā? Ma ka puke a Pua. No ka mea, ua ʻokiʻoki ʻia me ka ka hiki ke hana maʻalahi. ʻAe, maikaʻi kēlā puke. Makemake au. He, aia kekahi mau puke ʻē aʻe me ka maikaʻi nō a hiki nō ke hoʻohana i kēlā mau haʻawina, akā maikaʻi nō kāna puke kekahi. Oh! Aia, oh, kala mai, aia ʻo Noenoe e, e hoʻo. He aha lā? Hoʻoluli mai nei a aia kahi hoa ma ke kelepona e kakali malie nei. Oh. Hiki. Hello. Ua luhi paha kuʻu hoa i ke kali ʻana mai. Mea mai ʻo Noenoe, aia ʻo ka hoʻokele crab ma ke kelepona, akā, ʻaʻohe mea ma laila. Ua luhi paha ʻo ia i ke kali ʻana. Pehea ka lōʻihi? Ua lōʻihi. Ua lōʻihi kona kali ʻana. Makemake wau hoʻomaikaʻi i ka ʻohana crab. Kēia ahiahi, ua hele au i ka hale i nehinei, ua mālama ʻia ka male ʻana o ke kaikamahine ʻo Leihua. Male ʻo ia i kāna kāne ʻo Kalei, hoʻi ana i Maui, noho ʻo ia ma Maui kēia manawa, ka mālama ʻia ka pāʻina helu ʻekahi me ka mea ʻai ʻono loa na nā keiki crab e hana nō. Na lākou i hana ka mea ʻai a pau. ʻAʻole lākou moe i ka pō. Ala i ka pō, hana i ka mea ʻai. A nui ka hana, e, ka hoʻomākaukau ʻana. Akā, he pāʻina maikaʻi. Helu ʻekahi, mahalo iā ʻoukou, ʻeā. A kēlā ʻohana, holo mua maikaʻi lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aia ke keiki a... ʻO Kaʻili. ʻAe, Kaʻili, me Pūnana Leo ma mua, kēia manawa, hele aku ʻo ia kahi kula ʻē aʻe, akā mau nō kāna ʻōlelo Hawaiʻi. Mau lākou ma laila, a ʻike ana nō. A noho ʻo ia. Mau ana nō kona mea. Noho ʻo ia me kona mau ʻanakala, ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi, ke kupuna kāne, komo ʻo ia i ka papa, helu ʻekahi, kēlā ʻano mea paipai i loko o ka ʻohana. ʻO ia wale nō ka pono. ʻAe. Pehea kou ʻohana e Leilani? ʻŌlelo Hawaiʻi kekahi hoa a kekahi lālā o kou ʻohana, ʻo ʻoe hoʻokahi? ʻO wau hoʻokahi kēia manawa. Ma mua, no koʻu kupunahine, ua ʻōlelo ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, eia naʻe, ua hala ʻo ia, no laila, ʻo wau wale nō i koe. Mahalo ke Akua, ua ʻōpio ʻoe e lōʻihi ana. ʻAe. Makemake koʻu kaikunāne e aʻo a pono nō ʻo ia e komo i ka papa. Pehea kēlā makuahine ou? Hoihoi paha ʻo ia i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Hoihoi nō akā paʻahana paha ʻaʻole maopopo. ʻAʻole ʻo ia i hoʻoholo pono. Ua ʻike wau, launa wau me ka makuahine ʻoluʻolu helu ʻekahi. Ua ʻike wau paipai nui ʻo ia i kāu mau hana ma nā mea Hawaiʻi, me ka hula, me ka ʻōlelo, ʻeā. Ua manaʻo, hū paha ka ʻiʻini i loko ona. ʻAe. A kekahi manawa, noi ʻo ia iaʻu e aʻo aku i koʻu ʻohana, eia naʻe, paʻakikī e aʻo i ka ʻohana. ʻAe. E pono akā, a hele a uluhua iā lākou, a ʻaʻole lākou hoʻopaʻa haʻawina, auē. He haʻawina kēlā nāu e ke hoa. ʻAe, pono, pololei. ʻO ke ahonui. E, Pua. Eō. Pehea kou ʻohana? ʻŌlelo Hawaiʻi kekahi ma loko o kou ʻohana? ʻAʻole, ʻo wau wale nō. Noho koʻu ʻohana ma ka ʻāina ʻē ma ʻAmelika Hui Pū ʻIa, akā naʻe noho kekahi mau hoahānau, ʻanakala, ʻanakē, kēlā ʻano ʻohana ma ʻaneʻi, akā naʻe, ʻae. ʻAʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi. E, nā mea nā kaulana kou ʻohana, ʻeā? I ke kanakē. I ka mea, ke kanakē niu. ʻO kona ʻohana, ʻo ia ʻo Mendonca. Kēlā ʻohana Pūkikī. Kaulana i ke kanakē. Me ke kai niu kekahi, ʻeā. Oh, ʻae, ʻae. Oh, maikaʻi. Kaulana hoʻi. Akā, ʻo ʻoe hoʻokahi ka ʻōlelo Hawaiʻi. E pehea hoʻi kou ʻohana e Lolena? ʻŌlelo Hawaiʻi lākou a pau? ʻAe. I ka ʻokoʻa. Koʻu poʻe ʻohana keiki, kekahi nō i hānau ʻia ma Kauaʻi a ʻaʻole hiki. ʻO ia? ʻAe. ʻO ka hanauna hea hoʻi kēia? ʻEhia, ʻehia makahiki o kēlā ʻano hanauna? ʻO kai o ka 20 makahiki. A hānai ʻia nui ma Kauaʻi? Ma Kauaʻi. Hele nō i ke kula. A kekahi ma Kaleponi. Oh, hānai ʻia ma Kaleponia? ʻAe. Hānau ʻia ma Niʻihau? Koʻu mua loa, koʻu, ko mākou mua loa, a han, a neʻe ʻo ia i Kaleponia, o mālama ʻo ia kāna poʻe keiki ma laila. ʻO ia nō. ʻAe. A pehea hoʻi ke pili mai ʻoukou, ʻano ʻē inā ʻaʻole lākou hoʻomaopopo? ʻAʻole. Akā, maikaʻi nō ka pilina, ʻeā? ʻAe. No ka mea, maopopo iā ʻoukou ka ʻōlelo haole, hiki ke kōkua iā lākou. ʻAe. ʻO ia nō. Hoihoi ka, ka launa ʻana me ka poʻe Hawaiʻi ma Kaleponi, i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, a. Kekahi mau poʻe ua ʻike wau ma San Diego paha, ʻōlelo Hawaiʻi nō. A, ʻo ia, ma Ke poʻe Hawaiʻi ma. Ua neʻe lākou mau makahiki a. ʻAe, lōʻihi ka noho ʻana ma laila, ʻaʻole naʻe lākou hoʻopoina i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, inā ʻike mai iā kākou ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻo hoihoi e. ʻAe, ʻo ia. Then hoʻomaka hou lākou ʻōlelo. A i ko lākou ʻike, ua ulu hou ka hoihoi ma ʻaneʻi, makemake lākou e kākoʻo. ʻAe. A mālama ʻia kahi mau papa ma laila. Oh, maikaʻi kēlā. Ka māua hana ʻo a me Tuti, kēlā hana Hele ʻolua o kahi makahiki e? ʻAe, ma LA. Ua maikaʻi, ua holo pono, a ua kipa mai kahi poʻe kūpuna, kipa mai a paipai mai i ka ʻōlelo ʻana. Oh, maikaʻi. ʻAe. ʻAe. Nui ka hoihoi. Pono lawe kana. ʻO wai? Loaʻa ka ihoa. Oh. Kali. Hiki ke. Aloha. E, aloha e ke hoa. ʻO wai? Oh, hauʻoli. ʻAe. O haʻo nei māua i kou maka. Oh, kala mai. Haʻo wau iā ʻoukou, iā ʻolua. Pehea ʻoe, Aunty? Pehea ʻoe? Maikaʻi. Oh, mahalo. Oh, pehea? Pehea ka papahana? Oh, oh, maikaʻi. Nui mākou. Oh. Nui nā ʻAʻohe poʻe pilikia, ʻo wai hoʻokipa. ke keiki pani hakahaka? ʻO, ʻo Kaipo Kiʻaha. Oh, mahalo iā ʻoe, Kaipo. ʻAʻohe. Kōkua nui kēia. A. Kala mai kēia, minuke hope loa, a hōʻike wau iā Puakea, a ʻaʻohe hana kēia kēia pō. Aia wau ma ka hōkele ʻo Hawaiian Hilton, Hilton Hawaiian. ʻAe, a pehea ka hoʻokūkū? Oh, kainō a pau, pau ka ʻaha ʻaina. Ua noho wau me koʻu ʻohana. Oh, maikaʻi. Pāʻina a kainō a pau. Ua hiki anei ʻoe ka. Pono iā ʻoukou me, me ka mea, nā lanakila. Oh, hiki ke hoʻomaikaʻi iā lākou, ʻo wai ka lanakila? Oh, a eia nō ka, ke kūlana lanakila wale nō, kūlana mua. ʻAe. Um, no, no nā kāne, nā keiki kāne, hula kahiko. ʻAe. Ka lanakila no hi, uh, kala mai, no Kāneʻohe mai, hālau hula o ka ua Kilihune. Oh, ma lalo o Albuquerque? ʻAe, ʻae. Ah, ʻo ia. Lākou nā lanakila, nā kaikamahine. Ma ka hula kahiko. ʻAe, hula kahiko, ke kūlana mua, aloha pumehana o Hawaiʻi nei, kumu hula ʻo Denise Ramento. ʻO wai ke kumu? Denise Ramento. Ah, ʻo ia. Ah, no hea mai lākou? No Waipahu. Ah, mahalo. Mahalo ka hana maikaʻi. Ua mālama ʻia ka hula ʻauana kekahi. ʻAe, ʻae. Ah, ʻo Hula ʻauana, nā kaikamahine, kūlana mua, hālau hula o Kahikilaulani. Oh, wait, ma lalo o Ray Fonseca? ʻAe, no Ah, hoʻomaikaʻi iā ia? ʻAe, hoʻomaikaʻi. Nā keiki kāne, hula ʻauana, lanakila no Lāʻie mai nā pua nani o nā pali o nā Koʻolau. Nā pua nani o nā pali o nā Koʻolau. A ʻo wai ke kumu? ʻO wai ka. Sunday Mareterangi, ʻo ia nō ke kumu. Oh, Nene Mareterangi? Sunday. A, ʻo ia. Hoʻo. ʻAina ʻoe kekahi nani. ʻAe. ʻO, ʻokoʻa paha kēia. A he ʻohana paha. ʻAe. ʻAe, poʻe Tuamotu kēlā mai Tahiti mai. ʻO ia nō. Akā, aʻo lākou i ka hula. ʻAe. A he Hawaiʻi paha kekahi hapa o kēlā ʻohana no ka mea hoʻokani lākou. Oh, hoʻomaikaʻi i ka poʻe lanakila. ʻAe, ʻo ia nā lanakila, kūlana mua. A laila, e. ʻO ka Miss Keiki hula ʻoni e koho ʻia kekahi hula pākahi a kaikamahine. Oh. A kūlana mua ʻo Kuʻupua, Kuʻupua Lokiao. Aloha pumehana o Hawaiʻi nei, kumu hula. Aloha pumehana o Hawaiʻi nei. ʻAe, no Waipahu mai ke kumu hula ʻo Denise Ramento. ʻAe, ʻae, no Waipahu. ʻAe. ʻAe. A ua koho ʻia kahi mea lanakila no nā keiki kāne pākahi. ʻAe, ʻae. ʻO Alika Nevin Ray La, uh, Young no Nā Maka Honua o ka Pili Wale. Nā Maka Honua o ka Pili Wale, ma, ma hea lākou? No Pearl City, no Manana mai. A ʻo wai ke kumu? ʻO Momi Cruz. Oh, ua manaʻo wau ua lohe mua wau kēlā inoa. ʻO Momi Cruz, ʻo ia ko kākou hoa ma ʻaneʻi. Oh, hoʻomaikaʻi iā ia. Honi iā ia. Ua maikaʻi nā hālau a pau, 15 hālau i hoʻokūkū ai. A ʻo wau kekahi o nā muse o launa i nā hālau pākahi. A ʻo ia. Me Pōmaikaʻi Gao. ʻO nā luna loiloi kēia ahiahi. ʻEwalu luna loiloi. ʻO ia, ʻo wai? ʻAe. Ua hāʻawi ʻia kekahi mau makana ʻē aʻe, ʻo ia nō, a makana mea hoʻomau, nā perpetual trophies nō hoʻi. ʻAe. ʻAe. Ma ka ma mua, ʻo nā luna loiloi ʻewalu, ʻo ia nō, a ʻekolu ma ka mahele ʻauana, ʻekolu ma ka mahele ʻōlapa, ke kahiko, a ʻelua luna loiloi ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO nā loiloi ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō ʻo Kalani Akana, ʻo kākou hoa, ʻAe. a me Hailama Friday. ʻO lāua ʻelua, maikaʻi, maikaʻi. ʻO wai ka mea lanakila ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO hoʻokomo ʻia kēlā helu. ʻO ka lanakila ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, Pua Mana Hula Studio. ʻO wai? Pua Mana Hula Studio. ʻO, helu, Park, kumu hula. ʻO wai ke kumu? Puluelo Park. ʻAe, kala mai kēia a ke hoʻolohe nei ma kēlā mea pepeiao, ʻaʻole, ʻaʻole mōakāka leʻa. ʻAe, um, ua ʻike wau i ko kākou hoa ʻo ʻIoliʻi Hawkins, ʻo ia kekahi kākoʻo ʻea o kēlā hālau Pua Mana Hula Studio. Oh, ʻae, hula Kāna kāna poʻe keiki. kaikamahine he haumāna a Puluelo. A ua hula nō hoʻi kāna kaikamahine. ʻO ʻIoliʻi kekahi haumāna o kēlā hālau. ʻAe, ʻae. ʻAe. ʻO ʻIoliʻi kekahi. No laila, he kākoʻo ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me kēlā hālau e nānā ua lanakila. ʻAe, maikaʻi, maikaʻi wale. Um, ʻo nā luna loiloi ʻē aʻe, uh, mahele ʻauana, hula ʻauana, ʻo mea, ʻAnakala George Naope. ʻAe. ʻO, uh, kala mai, ʻo Kent Gerard. ʻAe. Dan Yoneda. A, ʻo ia. Kamaʻāina paha. A pehea ma ka ʻaoʻao aʻe? Kahiko. ʻO Johnny Lam Ho. Oh. John, uh, Keola Lake. ʻAe. Pū nō me John Kaʻimikaua. Oh, lākou ʻekolu. Maikaʻi. Maikaʻi. A ua nanea maikaʻi ka poʻe a pau. ʻAe. Nanea. Ah. O mahalo kēia wahi hōʻike. ʻAe. Kala mai ka hopena o ka papahana. ʻAʻole pilikia. ʻO ia ka. Pono wau e aloha aku iā ʻoukou a, a kelepona mai me ʻAe. kēia. Hiki nō. A ʻike hoʻi māua iā ʻoe i kēia Lāpule aʻe. ʻAe, kēia Lāpule aʻe. Ma mea, ma holomua paha. Holomua ana ʻoe? ʻAʻole hiki. E hoʻi mai ana mai Maui mai hola ʻehā. Oh, ua aloha nō. Ua, i laila ana mākou, a ma hope paha hele pololei ka hana ma KCCN. Maikaʻi. E hele ana ʻo Lolena, ʻo ia kuʻu wahi ʻelele. ʻAe. A hui hou aku kākou. Hui hou aku, Aunty. Kēia pule aʻe. ʻAe. ʻAe. Aloha nō. ʻAe. Aloha. ʻO ia nō, a ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia hola. He wahi ʻōlelo paha kā ʻolua e ʻōlelo mai ai? A he kono wale kēia iā ʻoukou e hele mai i Hoʻolauna Ka Noʻeau, a Holomua Ka Noʻeau i kala mai. E hele mai ʻoukou i Holomua Ka Noʻeau a e nanea pū kākou i laila. Mahalo nō hoʻi i ka hoʻolohe ʻana mai. Aloha nō. Mahalo no ke kono ʻana mai kekahi. ʻO e kono hou ana, e kono hou ana, mai hopo. Mahalo nō. Mahalo iā ʻoukou pākahi, ʻeā. A mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo mai. ʻAe, mahalo iā lākou. Me ʻoukou ke aloha a hui hou. ʻAe, a hui hou.